Lama tungsini terukha yapai himmani nasing tongo lama duari achagui. Hamung sinia gobangma kokthai wawai sukrubo nono wanchagui. Bawasa kok satui mokol kana lama himtui hayonggo sei kelangdi nini ani mungtui. Muya ha ketini bongdroma nungno ani thinangni lama. Nukong suburui nokbusa tanggui tongsina yangle nungbai khatiui. Habani maya rangsa bukakmanya bukhawo nono chuui. Kunui khabaksa yapai thancha himlai sino thinangni lama tui. Hor kuthukni imango semai tangmani nungbai sini kothoma suijagano rangsakni kwrwngbai. Achuk siari bising nini kokthaino khuoi pantuisa suijago rangsani bagui maising kipilota thangdi khasuk bara ongno lama ke seremta himdi maya gnangma lokhiyo hopolung hor kolokma kokduma tangsa nungbai salema khani kokthaisa thapani semai thapasa bukhawa songjak nungno kaisa.